بسم الله الرحمن الرحيم. Къардашларым, нечесидир июль айны? Июль айны 27-синде, 2020-нчы йыл, сыйлы болгъан бийлерибиз, асгьабаланы хабарларындан 76-нчы асгьабагъа гелдик. О да Саййиду Шугьада, бары да Аллагь учун къан тёкгенлени бийи деп айта. Къыямат гюн дюньяда да бийи, бары да бусурманланы шагьитлени, ва къыямат гюнде шагьитлени, Аллагь учун оьлгенлени лап да уллусу болур деген. Кимдир о? Саййиду Шугьада Гьамза бин Абдулмутталиб. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны атасыны, булай, родной къардаш деген кюйде гьали бола чы, атасы бир, анасы башгъа. Атасы бир къардашларындан Гьамза. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, булай, агъасы болгъандан къайры, атасыны эр къардашы, оьзюню де тенгиси болгъан, оьмюрде бир болгъан. Гиччиден берли къурдаш болгъан. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эмчек эр къардашы да болгъан. Эр къардашы да болгъан, бир анадан ичип, бир къатынгишиден ичип, экиси де эр къардашлар да болгъан. Асадуллагь, Аллагьны аслан къапланы деп. Ва асаду Расулиллагь, Аллагьны элчисини де аслан къапланы деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ат алгъан. Ва саййиду шугьадаил муслимин, ва бусурманланы шагьитлерини де бийи деп. Бийи деп айтагъан зат адамланы арасында бир абурлусу, ахыратда да шолай абурлусу. Гьамзат асгьабаны гьажгъа баргъан адам ону къабуруна бармай къалмай. Угьуд тавну янында айрыча къалгъан 70 асгьаба да булан бирче. Гёресиз, олай игит уланлар къыямат гюн болгъунчагъа аты унутулмай. هذا الصحابي الجليل كان تربا لرسول الله صلوات الله وسلامه عليه. Шу биз айтагъан асгьаба Пайхаммарны оьмюрюндеги адам эди деп айта. Экиси де яшдан берли ойнай туруп, тавларда айлана туруп, Макканы тавларында. وكان يتصل به بأوثق وشائج القربى деген. Къардашлыкъ якъдан да лап къардашлыгъын бек тутгъан, ювукъ тургъан шолай агъасы болгъан Гьамза радияллагьу ангь. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа пайхаммарлыкъ гелген заманда, бугъар нече йыл бола? 40 йыл. Пайхаммаргъа да 40 йыл. Гьамзат да Къурайшланы арасында бир айтылгъан къоччакъ абурларындан болгъан. Адамланы гёзлери оьзюгер къарайгъан кюйде. Муна Гьамзат гелди, Гьамзат не этди деп, не бир къул болса, абуру ёкъ адам буса, биревню де гьайы болмай. Шу бар халкъ оьзюгер тикленеген гьалдагъы, шогъар гёзюн къаратагъан гьалдагъы адам эди Гьамзат. Ондан къайры халкъны арасында сююв бакъгъан адам эди. Халкъ ачувланагъан, сюймейген адам тюгюл эди. Абур да этип, сый да этеген. Нечакъы шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан ювукъ аралыгъы болса да, биринчи пайхаммарлыкъ гелген заманда Пайхаммаргъа бираз бу гьайсыз болгъан. Бу башгъа затдан гьайы болгъан бек. Охотадан гьайы болгъан. Баягъы къоччакъ адам чабып, тутуп бир затны, къачып, шолай, шону гьайында болгъан бек. Биринчи Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню ювукъларын динге чакъырагъан заманда шолар булан бирче гирмеген динге. Тек болса да узакъ аркъада къалмагъан. Шо динге башлап гиргенлени арасында, ну, биринчи гиргенлени арасында тюгюл. Бир гюн Гьамзат радияллагьу ангьу авдан къайтып гелеген заманда, оьзюню окъ къарнына артына салып, копьёсун да къолуна тутуп, абурлу кюйде геле Маккагъа багъып гирип. Шо арада мавлат ли Абдиллагь бин Жадъан, бир къараваш, Абдуллагь Жадъан дегенлени къаравашы, гёрюп Гьамзатны гелегенин айтгъан: «Лав аннака я Аба Амара». Гьей, Амаратны атасы деген. Гьамзатны уланы болгъан. «Самиъта ма самиътугьу мин сибаби Абил Гьаками». Шу Абу Жагьал. Абу Жагьалгъа Абил Гьакам дей болгъан, ислам дин гелгинче. Абу Жагьалны билесиз чи барыгъыз да. Лап гючлю душман. Бизин умматны фараону деп санагъан шону. Огъар Абил Гьакам, гьикматны атасы дей болгъан. А пайхаммар, бусурманлар огъар жагьилликни атасы деп ат къойгъан, этеген затлары кёп яман болгъан саялы. Гьамзатгъа айта: «Шо Абил Гьакам сени къардашынгны уланына этген затны биле болгъан бусанг, шу кюйде баш гётерип юртгъа гирмес эдинг», — деген. Ай, оьзюнгню къардашынгны, племяннигингни шолай мысгъыллай туруп, сен нечик баш гётерип айланып боласан юртда деп, къараваш бугъар айып этген. Эшитген бусанг, сен шулай айланмас эдинг деген. «Ва раайта ма раайтугьу мин гьажматигьи алайгьи». Эгер сен гёрген бусанг шу мен гёрген затны, Мугьаммат пайхаммаргъа Абу Жагьал этген къыйынлыкъланы, мысгъыллап къайдагъы затланы, «лакана лакал явму шаънун ахар», бугюн сени башгъача кююнг болур эди, юртгъа гирип гелеген кююнг. «Фама кадат калиматугьа туламису самъагьу». Шо калималаны шо къаравашдан эшитген заманда Гьамзат, «гьатта исташата гъайзан», яллап гете къалды деп айта, ачуву чыкъмакълыкъдан. Яни абурлу семьялар, оьзлени йимик абурлу адамгъа гелип бир башгъасы тухумун оьзюню мысгъылламакълыгъы, бусурман болуп битмеген оьзю гьали де. «Ва тамайяза садругьу гьамиятан», дей. Тёшю ярылып гетме къалды, ачуву чыгъып, мени къардашыма Абу Жагьал шу кюйде мысгъыллап, къол узатып нечик болду деп. «Ва саалал фатата амма ин кана къад раагьу агьадун ва гьува ясуббугьу. Факъалат: лакъад раагьу насун касир». Бу къатынгишиге сорай, къаравашгъа. Шо Мугьамматгъа Абу Жагьал шу этеген ишлерин этеген заманда экиси де янгыз эдими, яда дагъы да адамлар да гёреген ерде этдими Абу Жагьал шогъар этеген затны деген. Олар дагъы да кёп адам бар эди деген. О дагъы да бек къыйын тийди бугъар, халкъ арада оьзюню ювугъун, къардашын, инисин мысгъыллагъаны. «Фаадал фарисул гьашимийю адражагьу». Баягъы уьйге геле турагъан еринден къайтып, бу уьюне бармай гетди. «Ва яммама важгьагьу шатра Сафа». Шо Каабаны дёрт янында Сафа, Марва бар чы, юрюйген етти керен олай да, булай да. Шо онда багъып гетди. Абу Жагьал онда олтуруп, халкъ арада, «ятавассату гьалкъатал къавми», макътана тура болгъан. Гёрдюгюзмю, Мугьамматгъа мен нечик этип къойдум, нечик мысгъыллап къойдум деп олтуруп халкъ арада макътанып тура. «Фа акъбала алайгьи ва дарабагьу би къавсигьи дарбатан», барып уьстюне барыв булан, огъу булан яхшы кюйде ургъан деп айтып бетине. Магъа къайтар, къайтарышынга гьали деп айтды дей. «Шажжат раъсагьу», башын яраландырды, «ва асалат даммагьу», къанын да тёкдю деп айта. «Сумма аълана исламагьу ала руусил ашгьад», шо ерде, бары да халкъ гёреген ерде, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп иман шагьадат гелтирип къойду. Абу Жагьалгъа уллу удар болду бу, агъасы Гьамзат бусурман болгъаны. Бу ерде гьали, булай китапларда язгъан кюйде, бирлер айта, Гьамзатны бусурман болма сюеген юрегинде болгъан дей. Шо ерде ачыкъгъа чыгъарып къойгъан дей. А бирлер айта, о ерде бусурман болгъандан гьайы болмагъан дей. Шо ачувгъа да шогъар, Абу Жагьалгъа, мен де шону дининдемен, магъа да эт, этегенинг боламысан деп ачувгъа айтгъан деп. Нечик болгъан заманда да шо арадан узакъ къалмай, герти кюйде шо бусурманлыгъын узатгъан. Дагъы шо бусурманлыгъын узатгъан. Сен огъар урамысан, мен де шону дининдемен деп. О ерде Абу Жагьалны эки къуда абурлу адам чы, оьзюню тайпасыны арасында. Адамлары туруп, баягъы о саялы Гьамзат булан да ябушма айлангъан, къалмагъар этмеге. Абу Жагьал айтгъан, токътагъыз деген. Магъа урма чагъы мени айыбым бар эди деген. Болса да абурлу семья, абурлу семьягъа тийме тарыкъ тюгюл эди. Сёз булан о якъдан, бу якъдан сёйлесе тюгюл. Абу Жагьл оьзюню адамларын шо ерде токътатгъан, айыбым бар деп. وقال متحديا, дагъы мен де шолай бусурманман, мени де къайтар гьали ислам дининден боламысан деген. وفي لمح البرق. Шо аз арада ذاع نبأ إسلام حمزة. Аз замандан Гьамзатны бусурман болмакълыгъы Маккагъа хабар яйылды деп айта. Бу Маккада айтылгъан къоччакъ адам болгъан Гьамзат. Мушриклеге, капирлеге бир кёк кёкюреп ургъандай йимик, шолагъа яман тийди шо хабар. أما رسول الله صلوات الله وسلامه عليه, амма Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам ону сююнмакълыгъын, оьзюню агъасы Гьамзат бусурман болгъанда, ону гьакъында не сюйсенг ойлаш дей. Неге тюгюл эсе, пайхаммар бир адам бусурман болса сююнеген адам, оьзюню агъасы Гьамзат бусурман болгъанда сююнмейми? Не гьалда сююнежек? Ону гьакъындан нечакъы сёйлесенг де, боласан сёйлеп. О кюйде бусурманлар деп айта. Олар да бек сююндю Къурайшны арасындан лап уллулардан бириси бусурман болмакълыгъына. Бусурманлар Маккада лап да бек шат болгъан гюнлени эки бар, экиге санай. Бусурман болгъанланы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан сонг. Бири, биз айтагъан Гьамзат, бириси кимдир? Умар асгьаба радияллагьу ангьу. Шулар экиси де бусурман болгъандокъ, артгъа салма сюймеген, чыгъып Каабагъа, шонда къычырып айтайым деп, шу кюйде айтма да айтгъанлар экиси де. Ислам динни ачыкъгъа чыгъаргъанлар. Шу экиси де булан Аллагьу Таала ислам динни оьр этди деп айта. Халид бин Валид о геч бусурман болду. Угьуд къазаватда Гьамзат да оьлген сонг. فما إن أسلما. Шулар экиси де бусурман болгъан заманда, экиси де къаст этди дей Пайхаммаргъа барып, Каабагъа чыгъып таваф этейик, къалгъан шу бар бусурманланы да алып, яшынып турмай, Каабаны дёрт де янына айланайыкъ деп, шолай да къаст этди дей. Бары халкъ гёреген кюйде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа жавап берип, гёресен, экиси де булан, وخرج في حراستهما, оланы къаравулчулугъу булан бирче Пайхаммар оьзю де чыгъып таваф этди деп айта. Таваф этмеге о капирлер къоймай эди. Булар экиси де бусурман болгъанда къырыйына гелме де болмай эди. Бири алдында, бири артында деп айта. Етти керен Каабадан таваф этип, وصلى الظهر, тюш намазны да къылгъан, عنده آمنا مطمئنا. Гьали тюш намаз къылагъанда адам бар затын къоюп къыла чы. Шонда парахат къылды деп айта, къоркъмай, бирев де тиежек деп айтып. Намаз къылагъанда да гелип булагъа тийип болмай. Сонг Дарил Аркъам деп шу бусурманлар жыйылагъан бир уьй болгъан. Шонда гетди деп айта булар. Къурайшлар гёзлери аралып алгъан, юреги ярылып тура, тийип де болмай, зат этип де болмай бу ерде. وقلوبهم تميز, юреклери ачувгъа чачылып тура деп айта. ولما هاجر الرسول صلوات الله وسلامه عليه إلى المدينة. Гьали арадан заман гетип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда, كان أول لواء عقده لعمه, биринчи давну байрагъын къолуна тутдурду Гьамзатгъа деп айта. Гьали бусурманлар давгъа чыкъма башлагъан заманда. Башгъа риваятларда айта, Абдуллагь бин Жагьшгъа тутдурду деп биринчи байракъны. Нечик де Абдуллагь бин Жагьш де, экиси де, къайсы болса да, биринчи тутгъан, билип къойсагъыз, къабурда да экисин де бир къабургъа айрыча гёмген. Угьуд тавда бир къабургъа айрыча гёмген. Гьали къыйынлы гюнлер геле тура. Бадру къазаватда Гьамзат, биринчилей Угьуд, оьзю оьлеген къазаватдан эсе, алдагъы къазаватда бек капирлеге къыйынлыкъ гелтирди деп айта Гьамзат. Аслан къаплан йимик ярып чыгъа эди, къайда урунса да, алдына гелген затны шу чалгъы йимик чалып, бек мушриклер къыйынлыкъ гёрдю деп айта бу Гьамзат асгьабадан. فما إن التقى الجمعان في ذلك اليوم الأغر. Бир тюени чабагъан, гючлю тюеге урушдура болгъан Гьамзат асгьабаны. Оьзюню тёшюне салгъан болгъан бир аламат, башгъалардан страусну шо, не затдыр о, Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Бола чы бу. Гьа? Къувунуна салып, дав эте болгъан. Ону неге салгъан? Мени булан ябушма гелме сюегенлер Гьамзаны излей къалмасын. Гелсин магъа багъып деп, оьзюне бир гёрюнеген кюйде къувунуна салгъан болгъан. О да бир къызыл болгъан. Страусну къызыл этген болгъан, яда къызыл боламы оланыки. وهنا خرج من بين صفوف المشركين, капирлени арасындан Асвад бин Абдил Асад ал-Махзуми дегени яман хасиятлы адам болгъан, о чыкъгъан. Къычырып айтгъан: «أعاهد اللات والعزى». Мен бугюн ханчаны антларын айтып, Аллат ва, ант этемен, сёз беремен. «لأشربن من حوض المسلمين». Бугюн бусурманланы мен шо къуюларындан, сув къуюларындан ичежекмен сув деген. Ай, шоланы аскерине гирежекмен. Гьали оланы къуюлары къайда эди? Оьзлер алда, къуюлары артда эди. Ай, барып бусурманланы ярып гирип, ахырына чыгъып, сувун ичежекмен деп, бир капир адам оьзлени ханчарына ант этип сёз бере. «أو لأهدمنه», яда буса барып шоланы сув къуюларын бузажакъман, «أو لأموتن دونه», яда буса шогъар етишмесем оьлермен, амма артгъа къайтмажакъман деген. Уьчюнчюсю болгъан оьзюгер, оьзю айтагъаны. «فبرز له حمزة», ону огъар багъып, сувгъа багъып барагъанын, гьаракат этегенин гёрюп, ону алдына Гьамзат чыгъып, «وضربه ضربة أطارت ساقه», уруп, аягъыны багъанчыгъын гесип йиберген деп айтаман. Хынжал булан. «فوقع على ظهره», аркъасындан йыгъылгъан. «والدماء تشخب منه», къан агъа туруп. Шо арада да шо антын тутаман деп, шо сюркеле туруп, барма айлана болгъан шо булакълагъа багъып. «فأجهز عليه», Гьамзат етишме къоймай, шо мурадына етме къоймай, оьлтюрдю деп айта. Асвад бин Абдил Асад деген. Ондан сонг чыгъа Утба бин Рабиа, ону къардашы Шайба ва ибнугьу Ал-Валид. Баягъы Гьинд деген къатынгишини атасы да, эркъардашы да, уланы да. Гьинд баягъы Гьамзатны шо оьлтюрген, оьлтюртген адам. «فلما فصلوا عن الصف دعوا إلى المبارزة». Бу уьчюсю де чыгъып, сафудан дав башлагъынчагъа бусурманланы чакъыра поединокге, бирер чыгъып ябушабыз деп. Шонда гёз юмуп гёз ачгъан къадарда гьеч артгъа салынмай, бусурманлардан, жагьил яшлардан, Мадина агьлулардан уьч адам копьёлар йимик чыкъды деп айта алгъа. Утбат айтды: «من أنتم, сиз кимсиз?» «فقالوا جماعة من الأنصار», ансарлардан, Мадина агьлулардан жамаатбыз деп. «فقال ارجعوا ما لنا بكم حاجة». Сиз къайтыгъыз артгъа деген. Сиз Мадина агьлулар бизге тарыкъ тюгюл. Бизге тарыкъ шу Маккадан бизден гетгенлер Мадинагъа, бизге тенг адамлар чыкъсын деген. Булагъа артгъа къайтыгъыз деген. Дагъы шонда «ثم نادوا», олар къычыргъан: «يا محمد, гьей Мугьаммад, أخرج لنا الأكفاء من بني قومنا». Бизге тенг адамланы чыгъар бизин къавумну арасындан да, Маккадан чыгъа буса да, бизин йимик булар абурлу адамлар, уьчюсю де, бизге гёре адамланы чыгъар деген. Къуллар булан биз арбан ябушма сюймей, нече гючлю буса да. فقال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «قم يا عبيدة بن الحارث», Гьарисни уланы Убайда, тур деп айтды дей. «وقم يا حمزة بن عبد المطلب», гьей агъам Гьамзат, Абдулмутталибни уланы, тур деп айтды. «وقم يا علي بن أبي طالب», гьей Аби Талибни уланы Али, тур деп айтды. Узукъарына да, агъасына да, бирдагъы Убайдатгъа да. فقال عتبة: الآن نعم деген. Гьали ярай деген ябушма. Бу адамлар нормальный, веси бар адамлар. أكفاء, тенг де дюр, كرام, абурлу да дюр. فقام علي إلى الوليد بن عتبة. Али асгьаба Валидге туруп, экиси де жагьиллер эди деп айта булар. وكان شابين, о яш. فقتله, Али асгьаба чыкъгъаны булан ону оьлтюрдю. ثم قام حمزة بن عبد المطلب إلى شيبة بن ربيعة. Гьамза бирисине туруп, о да ону оьлтюрдю деп айта. Оьмюрлери тенг эди. وقام عبيدة بن الحارث إلى عتبة بن ربيعة. Убайдат да Утбат дегенине къаршы туруп, экиси де бираз уллу адамлар эди. Шайых деп 50 йылдан оьтген, 55 йыллар бола эди экен. فقتله, экиси де бир-бирине уруп, экиси де яралангъан яралардан, экиси де. Бу Убайда ону уруп оьлтюрген. А оьзю буса Убайда ондан тийген ярадан сонг оьлген. Шо еринде оьлмеген. وما إن قتل أبطال قريش الثلاثة. Къурайшны арасында айтылгъан игитлери о якъдан уьчюсю де оьлген сонг, аз заманны ичинде, حتى حمي وطيس المعركة, дав башланды деп айта бек гючлю кюйде. Гьамзат мушриклени юреклерин ачувдан толтурду деп айта, оланы оьлтюре туруп. Шу кюйде Гьамзат бек къыйынлыкъ салып къойду олагъа. Гьали арадан аз заман гетди, Бадру къазават битди шу кюйде. Бусурманлар оьр болду, капирлер ер болду. Гьали бу ерде мушриклер, капирлер ачув алма сюе оьзлени оьлтюрюлген адамларындан. Оьзлени адамларыны кёбюсюн оьлтюрген Гьамзат деп де билме де биле. Хас окъда Гьамзатны бек ачув алма сюе. Оланы башчыларын, абурларын оьлтюрген саялы. Бу Угьуд къазаватда шу 70 асгьаба оьлген, пайхаммаргъа къыйын болгъан, башына яра салып, къан тёгюлюп бетинден, тишлери сынып. Шонда себеби де билесиз, барыгъыз да кёп хабарлангъан. Бусурманлар оьтюп турагъан заманда пайхаммар 50 адамгъа тавдан тюшмессиз деген, Жабалу Румат деген тав бар. Гьали гьажгъа баргъан заманда бир гиччи тавгъа мине барысы да. О тав дав болгъан тав тюгюл, ону кёбюсю адам билмей. О окъчулар минген тав. А Угьуд тав, бириси алдагъы тав бар чы, уллу тав, узакъ ёлу булан. О тав. Мундан окъ атагъанлар тюшюп къалгъан. Дав бусурманлар оьтдю деп. Шол заман Халид бин Валид бусурманлар къара гьали тюшдю деп, артындан ёл алып, шонда кёп бусурманны оьлтюрген. Шолар тюшмеклиги, окъ атагъанлар оьрден туруп, себеп болду. Шонда пайхаммаргъа болгъан затлар болмагъа да, ва бары да асгьабалар, 70 асгьаба оьлмеге де себеп болду, шондан тюшюп къалгъанлар. Тек Аллагьу Таала Къуранда айта, олагъа бир айып этип де айта башлап, неге пайхаммаргъа тынгламадыгъыз? Сонг да Аллагьу Таала олардан мен гечме де гечдим деп де айта. Нечик де давгъа чыкъгъан, алдангъан шу ерде алгъасап. Болса да инсан хатагъа тюше. Сонг бу да дарс болду деп айта. Къыямат гюн болгъунча Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзюне тынгламаса, нечик балагьлар гелме бола умматгъа. Гьамзат асгьаба радияллагьу ангьу шу бусурманлар оьтюлегенин гёрген заманда, هاج وماج وجعل ينادي, юреги ярылып къычырып башлады деп айта. أنا أسد الله, мен Аллагьны аслан къапланыман, وأسد رسول الله, мен Аллагьны элчисини аслан къапланыман деп къачмады. Шу давгъа гирип гетди деп айта. Оьзюню оьмюрю 53 йыллар болагъан вакътиси гьали бу. Мадинада давчу бу. Маккадагъы заман гетген. اللهم, я Аллагь, إني أبرأ إليك مما جاء به هؤلاء. Шолар, Аба Суфьян ва асгьабалары бар чы, гьали капирлер бусурманлагъа гелген, пайхаммаргъа салгъан яралар. Шолар этген затдан, шу капирлер этип турагъан затдан мен тазаман, Аллагь. Мени гюнагьгъа тутма. وأعتذر إليك, сагъа гечмекни тилеймен, Аллагь. Шо бизинкилер де, бусурманлар да пайхаммаргъа тынгламай, тавдан тюшюп къалгъанына да, шондан да гечмекни тилеймен. Бусурманлар яйылып, къачып, пайхаммаргъа шу гьал тюшмеге себеп болду. Нечик де оьтюлебиз деп яйылгъандыр дагъы бусурманлар. Шондан да, Аллагьым, гечмекни тилеймен деп, амма оьзю къачмагъан. وأخذ يعمل سيفه يمنة ويسرة, шу къылычын селдей о якъгъа да, бу якъгъа да, сол якъгъа да, онг якъгъа да, حتى نال الشهادة, оьзю шагьит болуп, шонда оьлгюнче деп айта. Дав этди. Шо على يدي غلام حبشي, хабаши бир къул болгъан, къуллукъчусу биревню, Вагьши деп айтылагъан. О Гьиндни къуллукъчусу болгъан. Гьамзатны оьлтюрегенден де ёкъ ону гьайы, бусурманлар оьр болуп, капирлер эниш болагъандан да ёкъ гьайы. Огъар айтгъан болгъан: «Къутулма сюемисен? Къуллукъдан тайып, сав адам, халкъны арасында абурлу адам болма сюемисен, шо Вагьшини оьлтюр», — деген. «Шону оьлтюрсенг, сен азат этилесен», — деген. Вагьшиге айта: «Гьамзатны оьлтюрсенг, сен свободный боласан», — деген асгьаба. Дагъы Вагьши шо къутулмакъ учун нечакъы боламыса уьйренип, шо бир дагъы Угьудгъа онгарылгъан болгъан шо. Гьамзатны янына багъып гирмеге ёл болмай болгъан, ювукъ бармагъа да. Шо арекден къарап, бир онгай алып, шо бу бош арасында, шонда Гьамзатгъа, радияллагьу ангьу, копьёсу булан уруп, гиндикни де, гиндикни тюп янына уруп, шо бир ягъындан гирип, бириси ягъындан чыгъарып йиберген. Вагьши оьзю хабарлай, шо ургъан кюйде де Гьамзат оьзюне багъып бурулуп, уьстюне ерли геле туруп, йыгъылды деп айта. Радияллагьу ангьу. Шу Вагьши Гьамзатны оьлтюрген. Сонг бу да бусурман болгъан. Кёп адам гьали интернетде насигьатлар тынгласа, налат болсун Вагьшиге, олай-булай деп. Уже налат берилме ярамай. Ал-ислам яжуббу ма къаблагьу. Алдагъы затны барысын да гечип тайдыра деген. Гьамзатны оьлтюрсе де, сонг бусурман болгъан. Бир гюн баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олтуруп турагъанда, шагьадат салгъан Пайхаммарны алдында. «Сен кимсен?» – деген. «Вагьшиман», – деген. «Гьамзатны, мени агъамны оьлтюрген Вагьшимисен?» – деген. «Дюрмен», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан: «Айт гьари, нечик оьлтюрдюнг агъамны?» – деген. О заман Вагьши айтгъан: «Муна шулай-шулай болду, къаравуллап, шу кюйде шулай этдим», – деген. «Гъаййиб важгьака анни», – деген. «Дагъы, – деген, – алайса, – деген, – магъа бетингни гёрсетме», – деген. Шу Гьамзатны оьлген гюнюн, Гьамзат оьзюню янындан тайгъан гюню Пайхаммаргъа шу Вагьшини гёрсе, эсине сала эди. О Пайхаммар огъар ачув тутуп тюгюл, нечик де инсан шону гёрсе, эсине геле Гьамзат оьлген гюню, Гьамзатны шо мысгъыллагъан гюню, Гьамзатгъа этген затлары барысы да оьлгенде де юреги ачды да, гёрюнмей къал гёзюме деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мажлислерде болса, Вагьши о якъда яда бу якъда олтуруп, яшыртгъын тура болгъан Пайхаммаргъа къарап, тынглап. Шолай эдеп де этип, гьюрмет де этип. Шонда мушриклени къатынлары Гьамзатны оьлгенин эшитген заманда, о кюйде башгъа бусурманланы йигитлери, къоччакълары да оьлгенин эшитген заманда, жыйылып къатынлар башына тюшюп, шо Гьинд, оьзюню атасы да оьлген, эркъардашы да, агъасы да, излей туруп башлай деп айта. Гьар кимни булай оьлгенлени къурсакъларын теше туруп. Янгыз Гьамзат тюгюл, гьар оьлген бусурманны къурсакъларын теше туруп башлады деп айта. Ва тасмулул уюн, гёзлерин чыгъара туруп. Шунчагъа да ачуву бар оьзленикилерин оьлтюргенге. Ва таслимул азан, къулакъларын гесе туруп. Ва таждаул унуф, танавларын да гесип. Шолай мысгъыллай туруп бусурманланы юрюй эди деп айта. Сумма санаат минал унуфи вал азан, сонг шо танавлардан, къулакълардан оьзлеге тагъымчакълар этген болгъан Маккадагъы къатынлар. Шо бир мысгъыллап айлана шо Маккада, муна гьана бусурманланы къулакълары, танавлары деп. Гьатта аякъларына да салып шо кюйде айлана болгъан. Шону бир безенив этип. О Вагьшиге де, ону азат этгенден къайры, Вагьшиге де айтгъан, бары да оьзюню багьалы тагъымчыкълар, алтынларын Вагьшиге савгъат этген, мурадына етген саялы деп айта. Шо оьзюню тойдургъангъа деп айта. Къандыргъан гьасили. Гьамзаны оьлтюрюп. Ва ламма балагъат Гьинд, Гьамзагъа етишген заманда, ридвануллагьи алайгьи, Гьамзаны уьстюне барып шо Гьинд, шаккъат садрагьу деп айта. Гьамзат чы дагъы муну эрин оьлтюрген, эрин оьлтюрме, атасын, эркъардашын, уланын. Юрегин, тёшюн ярды деп айта. Важтассат кабидагьу, бавурларын чыгъарып, ва мадагъатгьу, чайнама башлайды деп айта ачувундан. Къара, жиргинмей ачувгъа. Фалам тусигъгьу, бай ютуп болмай деп, чайнап ютуп къойма сюе эди. Фалафазатгьу, баягъы ютуп болмай чыгъарды деп айта. Ва мин гьуна дуъият би акилатил мирар деп, шолай ат да къойгъан бугъар, бавурлар ашайгъан адам деп. Ва ламма нжала гъубарул маърака, давну чангы токътагъан заманда, ва шаа хабару тамсили бил муслимин, къалгъан бусурманлагъа да хабар гелди, яйылды. Къалгъан, онда оьлюп къалгъан бусурманланы бек шулай мысгъыллады деп. Хайяма алал мадинати гьузнун амикъ. Мадинагъа бек уллу пашманлыкъ гелди бусурманлагъа. Ва акъбалат Сафия бинт Абдул Мутталиб, Гьамзатны къызардашы, бир родной къызардашы, Сафия дегени. Бу башлады излемеге оьзюню эркъардашы Гьамзатны. Литара ма гьалла би ахигьа, оьзюню къардашы Гьамзатгъа не болгъан экен деп. Факъала Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, ли ибнигьа Зубайр, о Сафияны уланы болгъан Зубайр, анангны гелтирме мунда деген. Онда сакъла, гёрмесин Гьамзатгъа болгъан затны деген. Эр къардашына. فبادر إليها, уланы анасына барып айта: يا أماه, гьей анам, إن رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, يأمرك بالرجوع, сагъа буюра, гелме, давгъа гирме оьлгенлени арасында, къайт деп айта деген. قالت: ولم, неге магъа буюра Расулуллагь? لقد بلغني, магъа хабар гелди, أنه مثل بأخي, мени атамны, мени къардашымны мысгъыллагъан деп хабар гелди. Мен барма сюемен, шогъу гёрме сюемен деп. وذلك في الله, Аллагьны ёлунда болгъан чы мени къардашым, мен гёрме сюемен деп, о Сафият талап этди, тиледи. والله لأصبرن, сен хабар бер пайхаммаргъа. Мен шонда барып гёрсем де, къардашыма не гьал салгъан буса да, сабурлукъ этежекмен. ولأحتسبن إن شاء الله, шону Аллагь учун санап, шогъар юрегимни рази этежекмен. فأخبر الزبير, о заман Зубайр барып Аллагьны элчисине саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды Сафият айтгъан затны. فقال, алайса, خل سبيلها, гелсин, гёрсюн къардашын деди. فأتت أخاها, гелип къардашына къарагъан. فنظرت إليه وصلت عليه, дуалар да этип уьстюне къызардашы, إنا لله وإنا إليه راجعون деп, Аллагьдан гечмекни де тилеп, сабурлукъ этди деп айта. ثم قالت, сонг Сафият айтды: هذان ثوبان, шу эки де опуракъны гелтиргенмен шу къардашымны гебинлемеге Гьамзатны деп айтды дей. قال الزبير, уланы айта Зубайр: فلما هممنا أن نكفن حمزة بهما, Гьамзатны шу эки де къумач булан гебинлеме сюйген заманда биз дей, فإذا إلى جنبه رجل شهيد من الأنصار, Мадина агьлулардан къырыйында бир адам бар эди. Шо да шагьит болгъан, шону да Гьамзатны мысгъыллагъанда йимик сансанын гесип, шону да мысгъыллагъан. فوجدنا غضاضة وحياء, шу ерде уялдыкъ деп айта. أن نكفن حمزة, Гьамзатны эки опуракъгъа гебинлеп, ону буса гебини ёкъ эди уьстюнде, шону къоймагъа дей. فقلنا, биз айтдыкъ дей, لحمزة ثوب, бирин Гьамзатгъа къояйыкъ, бирисин Мадина агьлу ансаргъа. Къарасакъ, къумачланы бири узун эди. Къара асгьабаланы адиллигине, бу ерде нечик тюз юрюгенлигине къара, къумач. Бу меники, Гьамзатгъа узунун байлайыкъ гел деп айтмай шо ерде. Шону гёрген заманда къарадыкъ деп айта. Бири опуракъ узун эди деп айта, къумач. Бири къысгъа эди. Гьамзат буса бир узун адам эди. فإذا ستر الثوب رأسه, башын япса, аякълары ачыла эди деп айта. Аякъларын япса, башы ачыла эди. فقال عليه الصلاة والسلام, о заман Пайхаммар айтды, онда чёп де салгъан экисине де къумачгъа, къайсына салайыкъ деп. Оьзюгер шо къумач тийгени булан, къысгъа буса да, шо къумачны къайсына тийсе, къалгъанын шо чёп салгъангъа гёре этди. Башын ябыгъыз, аякъларына терекни япыракъларын салыгъыз деп айтды дей. Ол заман, ولا تسألن, гьали сен сорама деп айта. Башлап Пайхаммарны сююнеген кююн сорама дегенде йимик, Гьамзат бусурман болгъанда, Гьамзат дюньядан гетип, шагьит болгъан заманда, янындан тайгъан заманда Пайхаммаргъа гелген пашманлыкъны сорама деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: لن بمثلك أبدا. Сагъа болгъан яра, мени, магъа гелген яра, сагъа тийип яра, шолай мазат яра магъа яшавда дагъы болмажакъ, Пайхаммар айтгъан. Гьамзатгъа гелген затгъа къыйналмакълыгъы, шо кюйде магъа дагъы яшавда бир затгъа да къыйналмакълыгъым болмажакъ деген. И мен бир заманда да бир затны уьстюне барып бек шулай ачувум чыкъмагъан деген. Бугюн шо Гьамзатгъа этген затны гёргенде йимик деген. Нечик Пайхаммар сабур адам эди, йымышакъ адам эди. Болса да шо ерде бек ачуву чыгъып къыйналды. Айтма да айтды: لقد كنت وصولا للرحم, гьей Гьамзат, нече де къардашлыкъны бек тута эдинг. فعولا للخيرات, яхшылыкъланы кёп эте эдинг. أما والله, Аллагь гьакъ учун деди, لأمثلن ب70 منهم. Шу сагъа этген зат саялы мен шу капирлерден 70 адамны мысгъылларман. Шу кюйде шу этермен шолагъа шу затны, эгер мен оланы оьтсем деген. Яни бу чархы адам ачувланып айтгъан зат. Азына да къалмай Жабрайыл алайгьиссалату вассалам тюшдю деп айта. Еринден Пайхаммар тербенгинчеге: وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. Эгер сиз биревге азап бере бусагъыз, сизге берген кюйде беригиз. Бир адамгъа буса, шо бир адамгъа, артдырма 70-ге. ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. Эгер сабурлукъ этип болсагъыз, о чу яхшы эди сабурлукъ этегенлеге деп Аллагьу Таала. Шонча аявлусун оьлтюрген заманда да, гёрдюгюзмю, гетген дарсда да адилли болма буюра эди. Гьатдан озуп, гьали шолай инжитмакъ, мысгъылламакъ, озокъда, пайхаммар уьлгю болгъан сонг, бизге де ярамай, нече къыйын болса да, бизге къыйын этсе де, гьатдан озуп мысгъылламагъа. Шолай Аллагьу Таала гьар заман заманында вагьйу тюшеди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю этген антына кафарат этип, антын бузуп, وأمسك عن ذلك, шо этме сюеген затын да этмеди деп айта, капирлеге нечакъы оьтюп, оьр болса да. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюрду шагьитлени, баягъы къавшалма да къавшалгъан бусурманлар, Угьуд тавдан Мадинагъа ерли хыйлы ёл бар. Ону ерли гёчюрме де къыйын оланы. Талма да талгъан бусурманланы шо ерде Угьуд тавда гёмюгюз деп. Бир къабургъа нече адамны да гёме болгъан, уллу этип къабурланы талгъан бусурманлар къавшалгъан. Ва айтма да айтгъан Расулуллагь: «انظروا أكثر هؤلاء جمعا للقرآن». Къарагъыз, шу асгьабаланы арасында къайсы Къурандан сураланы, аятланы кёп биле буса, «فاجعلوه أمام أصحابه». Шону оьлгенине де гёресен, савда йимик охугъанланы, Къурандан артыкъ билегенлени алгъа салыгъыз деген. Гёресен, оьлгенине де охугъанланы абуру алда болма герек. «ثم أشرف عليهم جميعا». Сонг барысына да жаназа намаз къыл деп айта. А Гьамзат асгьабагъа гьар еси жаназа къылагъанда Гьамзатны да шонда салып, общий Гьамзагъа 70 керен жаназа къылынды деген. Шончагъа да шогъар къыйналмакълыгъындан. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «أنا شهيد, мен шагьатман Аллагьны янында шулагъа. Гьеч шулардан яра тийген адам болмас бугюн Аллагь учун деп гелген, إلا والله يبعثه يوم القيامة, Аллагь учун Аллагьу Таала шону къыямат гюн оьзюню къаны агъа туруп тиргизилежек», — деп айтды. Гележек къыямат гюнде де. «اللون لون دم», тюсю къанны тюсю болажакъ агъагъан. «والريح ريح المسك», амма оьзю буса мискни ийиси болажакъ деген. Шу кюйде сююндюрген. Шо Сафияны да Пайхаммар Гьамзатгъа, эр къардашына болгъан затгъа бек къыйналмасын деп, шогъар да сююнч берген. «Я Сафия, сен рази болмаймысан? Сени къардашынг Гьамзат женнетде шагьитлени бийи болажакъ. Сен шогъар рази болмаймысан?» — деп, шону да сююндюрген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньяда уллу ишлеге салажакъман деп сююндюрмей эди. Гьар заман Пайхаммар сююндюре эди женнетни ниъматлары булан, оьр даражалары булан. Ону Аллагьны янындан о берип болагъан зат. Гьали къарагъыз, къардашлар. Ахырынчы бёлюк. «ولما واراهم الرسول». Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы асгьабаларын, аявлу агъасын, о кюйде башгъа бусурман къардашларын гёмюп топуракъгъа да къайтып Мадинагъа гелеген заманда бек Пайхаммаргъа къыйын пашманлыкъ гелди. «فمر بدار من دور الأنصار». Баягъы Мадинагъа гире туруп, Мадинаны уьйлерини арасында бир Бани Абдил Ашгьал деген къавумну уьюню къырыйындан гетип барагъан заманда, «فسمع بكاء النساء». Къатынгишилени йылайгъан тавушун эшитди, акъырып. «ونشيجهن», оьзлени оьлген бусурманларына йылай эди къатынлар. «فأهاج حزنهن حزنه», — дей. О къатынгишилер акъырып йыламакълыгъы Пайхаммарны пашманлыгъын дагъы да, дагъы баягъы ичи къозгъалып, гючлю болду деп айта. «فطفرت الدموع من عينه». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёзлеринден гёзьяшлар акъма башлады. «وقال», айтды: «ولكن حمزة لا بواكي له». Амма Гьамзатгъа чы йылама адам ёкъ деп айтды дей. Амма Гьамзатгъа чы йылама адамлар ёкъ деп айтды дей. Неге айтды? Неге тюгюл эсе Гьамзатны уью Маккада. Гьамзатны бар ювукъ къардашлары Маккада. Бу Мадинадагъылар йылай оьзленикилерине. Амма Гьамзатгъа чы йылайгъан адамлар ёкъ деп айтды дей. «فسمع رجال الأنصار». Баягъы Мадинадагъылар Пайхаммар Гьамзатгъа йылайгъанлар ёкъ деген эшитген заманда бек олагъа къайгъы гелип, «وأمروا نساءهم», къатынларына буюрду деп айта. Барып Пайхаммарны уьюне къайгъырышыгъыз Гьамзат агъасына деп айтды дей. Йылама да йыла, Пайхаммаргъа енгиллик этигиз деп. «فلما سمع الرسول», Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, «بكاءهن على حمزة», Гьамзатгъа гелип айтып арив назмуларда, Гьамзат нечик къоччакъ эди, игит улан эди. Айтып йылайгъан эшитген заманда, къала, о Пайхаммар алайгьиссалам олагъа айтды: «Рагьималлагьул ансар». Аллагьны рагьмусу болсун бу ансарлагъа деп айтды. Эй, шо оьзюню юрегин аяп, къатынлар шулай гелип Пайхаммаргъа къайгъырышгъанына. «Иржиъна ярхамкунналлагь». Къайтыгъыз деген, Аллагь сизге рагьмат этсин деген. «Факъад асайтунна ва аззайтунна», сиз къайгъырышдыгъыз, сиз де мулазат этдигиз деп айтды дей. О заманда Пайхаммар акъырып, асси болуп йылайгъангъа рази болмай. Амма йылавгъа, бу гёзьяш тёген йылавгъа, наоборот, огъар рази де бола, гёзьяш тёкмекни Аллагь сюйме де сюе, рази де бола. Шонда бир къатынгиши гелген Бани Абдиддардан, Бани Диярдан. Оьзюню шо Угьуд тавда бусурман къатынгиши. Эри де оьлген, атасы да оьлген, эркъардашы да оьлген. Давгъа, шондан дав битген заманда ахтара геле, гьар ким бугъар къайгъырыша: «Валлагь, эринг оьлдю, атанг оьлдю, къардашынг оьлдю». А бу айта: «Расулуллагьгъа не болду, шону айтыгъыз», – деген. Къатынгишиде имангъа къарагъыз, бу не гючлю. «Аллагьны элчиси Расулуллагьгъа не болду, ону айтыгъыз», – деген. «Расулуллагь сав», – деген. «Расулуллагь яхшы», – деген. О заман къатынгиши айтгъан шо: «Куллу мусибатин баъдака жалалун, я Расулаллагь», – деген. «Сенден сонг, сен савмусан, къалгъан къыйынлыкълар, бары да балагьлар бизге енгилдир, гьей Аллагьны элчиси», – деген. Аллагьу Таала, я Аллагь, булай къатынлагъа ошама бизин къатынлагъа да, бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бар къыйынлыкъланы енгил гёрюп, динибизни алгъа салмагъа, я Аллагь. «Ассаламу алайка, я Гьамза». Сагъа Аллагьны саламы болсун, Гьамзат. Бийибиз Гьамзат, радияллагьу ангьу, о кюйде бары да 70 де асгьабагъа да, къалгъан бары да асгьабалагъа бизге етишдирген бу динни. Аллагь бизин жыйма умут, иншааллагь, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан бирче Фирдавсул Аъла деген женнетде. Амин, амин, амин. Оланы барысыны рухларына Аль-Фатигьа.